plaisez. Plein de ressentiment, je viens ici me plaindre de mon enfant, de ma fille, Hermia. Avancez, Démétrius. Mon noble seigneur, cet homme a mon consentement pour l'épouser. Avancez, Lysandre. Et cet autre, mon gracieux duc, a ensorcelé le cœur de mon enfant. Toi, oui toi, Lysandre, tu lui as offert des poèmes. Tu as échangé des preuves d'amour avec mon enfant. Par la ruse, tu as volé le cœur de ma fille et détourné son obéissance, qui m'est due, en résistance bornée. Et donc, mon gracieux duc, s'il arrive qu'elle ne veuille pas, ici même, devant votre grâce, consentir à se marier à Démétrius, je réclame l'ancien privilège d'Athènes. Étant donné qu'elle m'appartient, je peux disposer d'elle. Elle ira soit à ce gentilhomme, soit à la mort, en application de notre loi qui prévoit en cette matière une exécution immédiate. Qu'en cher Hermia? Réfléchissez avec soin, avec jeune fille. Pour vous, votre père doit être comme un dieu, celui qui a pétri votre beauté, celui pour qui, bien sûr, vous n'êtes rien d'autre qu'une forme de cire où il a imprimé sa marque, dont il a le choix de soit sauvegarder l'image ou de la défigurer. Démétrius est un digne gentilhomme. Lysandre aussi. Par lui-même il est, mais en ce cas d'espèce, puisque la voix de votre père lui fait défaut, l'autre doit être considéré comme plus digne. Je voudrais que mon père voie avec mes yeux. C'est plutôt à vos yeux de voir avec son jugement. Eh bien alors, je supplie votre grâce de pouvoir m'informer de ce qui peut m'advenir de pire si je refuse d'épouser Démétrius. Bien d'être mis à mort, ou bien d'être banni à tout jamais de la société des hommes. Et donc, cher Hermia, il faut consulter tes désirs, avoir conscience de ta jeunesse et bien examiner ton environnement. Et te demander, dans le cas où tu ne te soumettrais pas au choix de ton père, si tu pourras supporter la vie d'une nonne, être enfermé à perpétuité dans l'enclos obscur d'un cloître, vivre en religieuse pucelle jusqu'à la fin de tes jours en chantant les psaumes sans saveur à la lune frigide et stérile. Ainsi, je grandirai, je vivrai, je mourrai, mon Seigneur, avant de me résoudre à céder ma qualité de vierge à son pouvoir, son joug indésirable duquel mon âme ne consent pas d'accorder la souveraineté. Hermia, prends le temps de réfléchir. Et à la prochaine lune, le jour où sera scellé entre mon amour et moi-même un contrat éternel de vie commune, ce jour-là, prépare-toi soit à mourir pour rébellion contre la volonté de ton père, soit à épouser Démétrius comme ton père le désire, soit enfin sur lequel le diable à faire vœu pour la vie d'isolement et de frustration. Laisse-toi convaincre, douce Hermia. Et toi, Lysandre, abandonne tes prétentions bancales devant mon droit évident. Tu as l'amour de son père, Démétrius. Laisse-moi celui d'Hermia. Épouse-le. C'est vrai, il a mon amour. Et tout ce qui est à moi, mon amour lui en fera don. Et elle est à moi. Et tous mes droits sur elle, je les transfère sur Démétrius. Monseigneur, je suis d'aussi bonne famille, aussi bien pourvu. Mon amour est plus fort que le sien. Mes espérances, en tous les domaines, sont aussi belles et aussi élevées, sinon davantage que celles de Démétrius. Et, ce qui vaut bien plus que toutes ces vanités, je suis aimé de la magnifique Hermia. Démétrius, je le lui dirai à la face, a séduit la fille de Nédar et a gagné son amour. Et cette fille, Helena, elle adore dévotement, elle adore en fanatique cet individu indigne et dépravé. Je dois avouer que j'avais entendu dire, et j'avais d'ailleurs l'intention d'en toucher un mot à Démétrius. Mais mon esprit, trop absorbé par ses propres préoccupations, l'a évacué. Et Démétrius, viens par ici. Et vous aussi, j'ai d'ailleurs voulu. Vous allez sortir avec moi. J'ai à vous faire à vous deux une leçon en privé. Quant à toi, la belle Hermia, fais un effort sur toi-même afin d'accorder tes désirs aux désirs de ton père. Ou sinon, la loi l'atteigne que nous n'avons par quelque moyen nul pouvoir d'amender, te livre à la mort ou au lieu de mourir vieille fille. Par devoir, autant que par plaisir, nous vous suivons. Eh bien, mon amour, pourquoi tes joues sont-elles si pâles? Par quel miracle les roses y fanent-elles à cette allure? Probablement le manque de pluie, que je pourrais bien leur déverser en abondance de mes yeux pleins de rage. Hélas, pauvre de moi, dans tout ce que j'ai pu lire, toujours pu entendre, à travers les légendes et l'histoire, le fleuve de l'amour vrai n'a jamais eu un cours tranquille. Car ou bien c'était une indifférence sociale, Oh, crois être trop haut pour être enchaîné à plus bas. ou bien les âges étaient mal assortis,
Oh, enfer, être trop vieux pour être engagé à plus jeune. Ou alors cela tenait du choix de la famille. Oh, rage, choisir l'amour par les yeux d'un autre. Ou, s'il y avait l'accord parfait sur le choix, la guerre, la mort ou la maladie, assiéger l'amour sans répit, jusqu'à ce qu'il soit réduit aussi bref qu'un son, aussi fugace qu'une ombre, aussi passager qu'un rêve. Les choses qui brillent sombrent si vite dans le néant. Si donc les vrais amants ont toujours été persécutés, c'est que ce doit être un décret du destin. Par conséquent, enseignons la patience à notre épreuve, puisque le martyre et la coutume, comme un dû l'amour, ainsi que les peines, les rêves et les soupirs, les espoirs et les larmes, pauvres compagnons du désir. Belle résolution. Maintenant, Hermia, écoute-moi bien. J'ai une tante, une veuve avec de gros revenus, et qui n'a pas d'enfant. Sa maison est à 7 lieues d'Athènes. Et elle me considère comme son fils unique. En ce lieu, gentil Hermia, je pourrais t'épouser. Et là-bas, l'impitoyable loi d'Athènes ne pourra pas nous atteindre. Alors, si tu m'aimes, demain, à la tombée de la nuit, évade-toi de la maison de ton père. Et enfuis-toi vers le bois, à 1 lieue d'ici. En ce lieu où je t'ai trouvé une fois, avec Helena en train de célébrer un matin de mai, je t'y retrouverai. Lisandre, mon amour, à l'endroit même que tu m'as fixé, je te le promets, je te rejoindrai. Tiens ta promesse, mon amour. Regarde, voilà venir Helena. Dieu protège la belle Helena, comment allez-vous? Belle? Vous m'appelez Belle? Retire-moi ce bel à jamais. Démétrius aime ta beauté. Oh, beauté heureuse. Tes yeux sont comme des étoiles polaires. Et le son de ta voix est plus mélodieux à l'oreille du berger que le chant de la bouette quand le blé est en herbe, quand bourgeonnent les boutons de l'aubépine. L'infection est contagieuse. Si la séduction l'était aussi, je contracterais la tienne, belle Hermia, avant de m'en aller. Mon oreille absorberait ta voix, mon œil ton œil, ma langue attraperait la suave mélodie de ta langue. Si le monde entier, mis à part Démétrius, était à moi, je donnerais tout le reste pour être transmué en toi. Oh, dis-moi comment tu gardes et grâce à quel art tu règles la cadence du cœur de Démétrius. Je fronce les sourcils, pourtant il persiste à m'aimer. Oh, si tes grimaces pouvaient enseigner un tel charme à mes sourires. Je lui envoie des malédictions, il me renvoie de l'amour. Si mes supplications pouvaient susciter un tel élan d'affection. Plus je le hais, plus il s'accroche. Plus je l'aime, plus il me hait. Helena, sa démence n'est pas de ma faute. Juste la faute de ta beauté. Si seulement ça pouvait être celle de la mienne. Reprends courage, il n'aura bientôt plus l'occasion de voir mon visage, puisque Lisandre et moi, nous allons partir. Avant le moment où j'ai vu Lisandre pour la première fois à Athènes, il me semblait que c'était un paradis. Oh, que de grâce doit receler dans mon amour pour avoir fait du ciel un enfer. Helena, à toi, nous allons tout révéler de nos projets. Demain soir, par les portes de la ville, nous allons nous évader. Et dans les bois où, tu sais, toi et moi, nous avions tant l'habitude de nous allonger sur un lit de fragile prime vert, et bien c'est là que mon Lisandre et moi, nous nous rejoindrons. Et de là, nous détournerons nos regards d'Athènes pour aller à la rencontre de sociétés étrangères et de nouveaux amis. Adieu, tendre compagne de mes jeux. Prie pour nous, et que ta bonne étoile te donne ton Démétrius. Et toi, Lisandre, tiens parole. Je serai là, mon Hermia. Helena, adieu. Que Démétrius soit fou de vous comme vous l'êtes de lui. C'est fou comme certains peuvent être plus heureux que d'autres. À Athènes, tout le monde pense que je suis aussi belle qu'elle. Mais à quoi bon? Démétrius, lui, ne le pense pas. Il ne veut pas savoir ce que tout le monde sait sauf lui. Il erre égaré, adorant les yeux d'Hermia. Et moi aussi, fascinée par ses qualités à lui, j'erre égarée. Avant qu'il ne s'avise des yeux d'Hermia, il faisait pleuvoir comme grêle les serments de n'être qu'à moi. Mais depuis qu'il a senti cette chaleur venue d'Hermia, soudain il s'est dissous et le déluge de serments a fondu. Je vais aller le prévenir de la fuite de la belle Hermia. Ainsi, demain, à la nuit tombée, il ira dans les bois filant sa trace. Et si pour cette révélation j'ai droit à un merci, ce sera de sa part cher payé. Mais c'est ainsi que j'entends enrichir mon chagrin en me nourrissant de sa vue, à l'aller comme au retour.
Et alors la fée, où vas-tu comme ça? Par les collines, par les vallées, je vagabonde sur la terre précédant l'orbite lunaire, à travers buissons et forêts. Je suis l'esprit de la rosée et je sers la reine des fées. Adieu, je m'en vais, je dois aller chercher des gouttes de rosée. Pour à chaque couronne, une perle accrochée. Adieu, bouffon, esprit primitif, je m'en vais. Ma reine et sa cour vont bientôt arriver. Le roi d'Oberon vient ici assister cette nuit à son divertissement. Fais en sorte que la reine ne se montre pas à sa vue. Oberon est dans la plus violente colère parce qu'elle a auprès d'elle en tant que petit page un garçon volé à un roi indien. Et désormais, ils ne se rencontrent plus dans les bois, dans les prés, à la clairefontaine, sous le ciel percé d'étoiles sans se quereller. Ou bien je me trompe fort sur vos manières et votre air, ou bien vous êtes ce gnome farceur et méchant qu'on appelle Puck. Ah, c'est vrai ce que tu dis. C'est moi le gai vagabond de la nuit, c'est moi le bouffon d'Oberon qui le fait rire. Quand la fée, c'est Oberon qui vient. Mais voilà ma maîtresse, c'est seulement un pays pour lui être moi. Regrettable rencontre au clair de lune, hystérique Titania. Comment ça, phallocrate Oberon? Venez mes fées, sortons d'ici. J'ai renoncé à son lit et à sa compagnie. Reste ici, inconsciente femelle. Ne suis-je pas ton seigneur et maître? En ce cas, je devrais être ta dame et ta maîtresse. Oh! Cependant, je sais parfaitement que lorsque tu t'es enfui comme un voleur du pays des fées, travesti en un berger corridon, tu as passé les journées entières à jouer du pipeau et à débiter des vers d'amour à la si amoureuse Phyllis. Et pourquoi es-tu là, revenu du plus lointain confin des Indes, si ce n'est, bien sûr, parce que ta bondissante Amazone, ta maîtresse beauté, ta guerrière d'amour, ne doit épouser Thésée, et que tu accours offrir à leur lit joie et fertilité. Ouh là là, t'as aucune chance, Oberon. Comment oses-tu, pour ta honte, Titania, salir mon crédit auprès d'Hippolyta, sachant que je sais ton amour pour Thésée? N'est-ce pas toi qui l'as guidé dans la faible lueur de la nuit, abandonnant Périgone qu'il venait d'enlever, et qui lui a ensuite fait trahir son serment de fidélité envers la belle Églée, envers Antiope, envers Ariane. Et voilà les délires fantasmés par la jalousie. Ah là là, papa. Pas une fois depuis le printemps de la mi-été, nous ne nous sommes croisés par collines, vallées, forêts ou prairies, près d'une fontaine de marbre ou d'un ruisseau de vive, ou au bord de la mer sur le sable du rivage, quand nous dansons nos ronds du sifflement du vent, sans que par tes bourrasques tu n'aies bouleversé nos jeux. Et alors les vents épuisés de nous... Et alors les vents épuisés de nous jouer en vain de la flûte ont aspiré de l'océan comme par vengeance. Continue, ma reine. Ont aspiré de l'océan comme par vengeance des brouillards putrides qui, tombant sur la terre, ont rendu chaque misérable rivière si fière d'elle qu'elles ont toutes débordé de leur vie. Les pâturages sont vides dans les champs inondés, et les corbeaux s'engraissent sur le troupeau pestiféré. Les mortels, on libère sans en avoir les joies. Et dans ce chambardement climatique, on voit les saisons bouleversées. Et tout cet engendrement de malheur est né de notre discorde. Nous en sommes les parents et le point d'origine. Alors tu peux tout arranger. Cela ne dépend que de toi. Pourquoi Titania devrait-elle contrarier son Oberon? Je ne fais que demander à un petit garçon volé pour être mon page d'honneur. Ménage ton cœur. Tout le pays des fées ne pourrait m'acheter cet enfant qui est à moi. Sa mère était une fidèle de mon ordre. Et la nuit, dans le ciel épicé de l'Inde, elle a très souvent été à mes côtés, mon amie et ma confidente. Mais elle était mortelle et mourut d'avoir cet enfant. Par amour pour elle, j'élève son petit garçon. Et par amour pour elle, je ne m'en séparerai pas. Combien de temps as-tu l'intention de séjourner dans ce bois? On peut être bien jusqu'après le mariage de Thésée. Si tu veux entrer dans nos rondes et assister à nos ébats au clair de lune, viens avec nous. Sinon, évite-moi, et moi, je n'irai pas te chasser sur ton territoire.
Donne-moi ce garçon et je viens avec toi. Même pas pour tout ton royaume magique. Venez mes fées, on y va. Nous allons nous fâcher définitivement si je reste plus longtemps. Parfait, va ton chemin. Tu ne quitteras pas cette forêt sans que je ne t'ai fait payer cruellement pour cette humiliation. Puck, mon gentil Puck, viens par ici. Est-ce que tu te souviens de cette fois où j'ai entendu une sirène monter sur un dauphin, murmurer son chant de manière si douce et si harmonieuse que l'océan sauvage s'est adouci à l'écoute de sa musique, et que les étoiles ont dévié follement de leur course pour entendre la chanson de la sirène? Je me rappelle. À ce moment-là, j'ai vu, volant entre la lune froide et la terre, Cupidon tout en armes. Il avait pris pour cible une superbe vestale. Mais j'ai pu voir le dard enflammé du jeune Cupidon s'éteindre dans les chastes rayons de la lune humide, et l'impétueuse prêtresse continua son chemin. Cependant, j'ai pu voir où Cupidon avait lâché sa foudre. Elle était tombée sur une petite fleur d'Occident, auparavant blanche comme le lait, et après rougie par la blessure de l'amour. Les jeunes filles la nomment pensée d'amour. Va me chercher cette plante. Je t'en ai une fois montré la fleur. Le jus qui en est extrait, déposé sur des paupières endormies, rendra tout homme ou toute femme, fou ou folle de désir, pour la première chose aperçue à son réveil. Va me chercher cette plante. J'enroulerai une ceinture autour de la terre en 40 minutes. Une fois que j'aurai ce sucre, je ne quitterai pas Titania des yeux. Et, une fois qu'elle dormira, j'en ferai gicler la liqueur sur les paupières. La première créature qu'elle verra au réveil, elle la poursuivra avec toute l'ardeur de la passion. Et avant de délivrer sa vue de cet envoûtement, je lui ferai me livrer son petit page. Mais, qui vient par ici? Je suis invisible, je vais surprendre leur conversation. Je ne t'aime pas, donc ne me poursuis pas. Où sont Lysandre et la belle Hermia? Je veux tuer l'un et l'autre me tue. Tu m'as dit qu'il s'était enfui dans ce bois. Et me voilà moi là, aux abois dans ce bois, parce que je ne peux pas y retrouver mon Hermia. Allez, tire-toi et arrête de me suivre. Tu m'attires, aimant au cœur de pierre. Abandonne ton pouvoir de séduction et je n'aurai plus le pouvoir de te suivre. Mais est-ce que je cherche à te plaire? Est-ce que je te parle gentiment? Est-ce que je ne suis pas plutôt en train de te dire, avec la plus grande franchise, que je ne t'aime pas et que je ne t'aimerai jamais? Et pour ça, moi, je t'aime davantage. Je suis ton épagnole. Et Démétrius, plus tu me battras, plus je me frotterai à toi. Car moi, si envie que je suis de te suivre à la trace. Quelle place plus basse puis-je espérer dans ton amour? Une place qui pourtant mérite pour moi la plus grande estime que d'être traité par toi comme un chien. Et c'est pas trop la peine que j'ai pour toi, car j'ai la nausée dès que je te vois. Et moi, la nausée dès que je ne te vois plus. Tu mets dangereusement ta pudeur en jeu, en livrant ta personne aux mains d'un homme qui ne t'aime pas, en confiant aux opportunités de la nuit et aux sales tentations d'un lieu désert le précieux trésor de ta virginité. Ta vertu est ma sauvegarde. C'est pour ça qu'il ne fait pas nuit quand je vois ton visage. Ainsi, je pense que dans ces bois, je ne suis pas dans la nuit et que je ne manque pas de compagnie, puisqu'à mes yeux tu es le monde entier. Comment pourrait-on prétendre que je suis seule quand le monde entier est ici et qu'il me regarde? Je vais te fuir et me cacher dans les forêts, et te laisser à la merci des bêtes sauvages. La bête sauvage n'a pas un cœur comme le tien. Fuis tant que tu voudras. Le soir sera transformé. C'est Apollon qui court et Daphné qui donne la chasse. La colombe traque le griffon, la tendre biche s'élance sur le dos du tigre. Et l'un ridicule, quand c'est le courage qui s'enfuit et la peur qui poursuit. Je ne veux plus débattre. Laisse-moi seul. Moi, je m'en vais. Et si tu me suis, tu peux être sûr que je te ferai subir dans ce bois les derniers outrages. Hélas, à la vie, au temple, au champ, partout tu m'humilies. Honte à toi, Démétrius. Tes insultes répandent le scandale sur mon sexe. Nous ne devons pas nous battre par amour comme font les hommes. Notre destin est d'être courtisés. Nous n'avons jamais été conçus pour faire la cour. Je te suivrai, et je ferai de l'enfer un paradis en mourant de la main que j'aime si fort. Va sans peur, nain. Avant qu'il ait quitté ce bois, c'est toi qui le fuiras. Et lui, on le verra courir après ton amour. Bienvenue, ma belle. Tu la fleur? Ah, donne-la-moi. Je connais un talus où croit le thym sauvage. C'est là que Titania dort une partie de la nuit. Avec ce jus d'amour répandu sur ses yeux, je la rendrai proie de fantasmes vicieux. Mais prends-en un peu et va dans les bois alentours. Chercher une Athénienne atteinte par l'amour pour un jeune arrogant. Frotte ses yeux, mais veille que la première chose qu'il voit à son réveil soit cette femme-là. Cet homme a un costume que tu reconnaîtras, qui est à la coutume athénienne. Attention,
fait qu'en quittant sa nuit, il se montre plus fou d'elle qu'elle de lui. Et viens me retrouver ton premier chant du coq. Pas de souci, monseigneur, je me servirai à donc. Alors, maintenant, une ronde et la chanson des fées. Et puis ensuite, zou, en 30 secondes, disparaissez. Les unes pour aller exterminer les parasites dans les boutons de rose musquée, et les autres à la guerre aux chauves-souris pour leurs ailes de cuir qui feront des manteaux à mes petites fées. Et puis d'autres pour me chasser la chouette braillarde qui hurle toutes les nuits et ouvre des yeux effarés sur nos jeux raffinés. Et puis tout ce travail tandis que je me repose. Revenons à toi, c'est pour l'amour vrai que tu le prendras. Pour son âme, son corps, tu languiras. Tu l'auras dans la peau, soupireras. Pour ce lynx, ce chat, ce guépard, ce rat, cet ours mal léché, ce sanglier tout poil dressé. Ce qui paraîtra à tes yeux sera le prince charmant. Au matin du monde, réveille-toi, quand sera près de toi une chose immonde. Mon amour, tu es épuisé à force dans ce bois d'ailé. Et pour te dire maintenant toute la vérité, j'ai perdu la route. Reposons-nous un peu, Hermia, si tu veux. Attendons le retour réconfortant du jour. Disons qu'il en soit ainsi. Quelque part, trouve-toi un lit. Pour moi, sur ce petit remblai, ma tête pourra reposer. Partout, j'ai couru à travers bois, mais d'Athénien, je n'ai pas trouvé la queue d'un sur les yeux de qui tester tout l'empire de la petite fleur éveillant les désirs. Nuit et silence. Oh, mais qui est là? Oh, là, son costume est à la mode d'Athènes. Ah, c'est lui, là, celui dont mon maître m'a dit qu'il n'avait que mépris pour la jeune Athénienne. Et la jeune fille est là, dans un lourd sommeil sali par la boue de la terre humide. Un âme jolie qui n'a pas dû oser coucher près de ce sans-amour tueur de savoir-vivre. Un grossier lourdeau. Je vais essorer sur tes yeux tout le pouvoir qu'a la magie d'agir. Et à ton réveil, que l'amour t'obsède, bannissant à jamais de tes yeux le sommeil. Quand je serai loin, rêver, quand je serai loin, je maintenant rejoins Oberon. Arrête-toi, même pour me tuer, tendre Démétrius. Je t'en conjure, casse-toi. Mais arrête. Tu voudrais me laisser seul ici dans le noir, mais il ne fait pas ça. Cela t'est préféré. Moi, je m'en vais. Tout seul. Je suis à bout de souffle avec cette poursuite de folie. Plus je prie, moins j'obtiens grâce. Mais qui est là? Lysandre, sur le sol? Mort ou endormi? Je ne vois ni sang ni blessure. Lysandre, cher ami, si tu vis, réveille-toi. Et je me jetterai à travers les flammes pour toi, Françoise Helena. La nature montre là tout son art en me faisant voir ton cœur à travers ton sein. Où est Démétrius? Jamais un mot n'a été mieux fait que ce nom pour périr sur mon épée. Ne dis pas ça, Lysandre, ne dis pas ça. Quelle importance qu'il aime ton Hermia. Oh oui, mon Dieu, quelle importance. Hermia t'aime toujours. Alors, sois satisfait. Satisfait par Hermia? Non, j'ai le profond regret des minutes mortelles gaspillées auprès d'elle. Ce n'est pas Hermia, c'est Helena que j'aime. Qui n'échangerait un corbeau pour une tourterelle? Et guidée par sa raison. Et la raison dit que tu es la fille la plus estimable. D'où bien que je suis née pour subir cette blessante moquerie? Quand est-ce que j'ai pu mériter ce mépris de ta part?
Ce n'est pas assez, non, ce n'est pas encore assez, petit jeune homme, que je n'ai jamais pu, ni ne pourrai jamais, mériter un tendre regard de la part de Démétrius. Il faut encore que tu viennes narguer ma nullité. Hermia, reste ici à dormir et fais en sorte de ne plus jamais t'approcher de Lysandre. Et vous, toutes mes forces, consacrez votre puissance et votre amour à honorer Helena et à être son chevalier. Au secours! Au secours! Lysandre! Arrache le serpent qui rentre sur ma poitrine! Au secours, sauve-moi, ma pitié! Oh là là! Quel rêve ai-je fait? C'était horrible, c'était comme si un serpent me dévorait le cœur et que tu étais là, assis et souriant, assistant à cette attaque horrible. Lysandre? Quoi? Il n'est plus là? Lysandre! Mon Seigneur! Pas un mot, tu vois? Lysandre! Pas un son, pas un mot. Hélas, où est-il? Lysandre! Parle si tu m'entends! Parle pour tout l'amour du monde! Je vois bien maintenant qu'il n'est pas là. Ou bien je le trouverai lui, ou bien je trouverai la mort. Il est venu le temps des cathédrales. Le monde est entré dans un nouveau millénaire. Qui est cet inculte cutéreux qui fait l'hystérion si près du berceau de la reine des fées? J'aurais voulu être un artiste. Quoi? Une comédie qui se prépare? Ah, je serais spectateur, acteur peut-être si l'occasion se présente. À la claire fontaine, m'en allant promener, j'ai trouvé l'eau si belle que je m'y suis noyée. Il y a longtemps que je m'aime, jamais je ne m'oublierai. Et l'ange du ciel qui fait mon lit de fleurs, savez-vous planter la chou? À la mode, savez-vous planter la chou? À la mode de Chialou. Mon oreille est tout énamourée de la musique de ta voix, et mon œil de la même façon est captivé par les formes de ton corps. L'effet puissant de tes beautés me force à te dire, à te jurer dès le premier regard que je t'aime. Il me semble, madame, que vous avez bien peu de raison de dire ça. Même s'il faut reconnaître, pour dire la vérité, que la raison et l'amour ne font guère bon ménage par les temps qui courent. C'est bien dommage que des voisins intentionnés ne les fassent pas devenir amis. C'est que je peux faire preuve d'esprit aiguisé quand l'occasion se présente. Oh, tu es aussi intelligent que tu es beau. Pas plus que ça. Mais s'il avait assez d'esprit pour sortir de ce bois, ça me suffirait pour le moment. N'aie plus le désir de t'échapper de ce bois. Que tu le veuilles ou non, tu resteras chez moi. Je ne fais pas partie du commun des mortels. L'été est tout dévoué au pouvoir éternel que j'exerce. Et je t'aime. Alors viens avec moi. Je t'offrirai des fées qui ne seront qu'à toi. Plongeant au fond de l'eau te chercher des joyaux, chantant parmi les fleurs pour verser ton repos, je te purgerai de ta matière charnelle et tu t'envoleras comme un corps spirituel. L'heure de petit pois, graine de moutarde. Je suis prêt. Prêt. Qu'est-ce qu'on doit faire? Soyez aimable et serviable avec ce gentleman. Accompagnez ses promenades en sautillant et gambadez devant ses yeux. Nourrissez-le d'abricots, de framboises, de raisins noirs, de figuettes et de gelée de groseille. Volez aux gros bourdons leur sac à miel et cueillez leurs pattes pleines de cire pour servir de torche pour éclairer mon amour à son coucher comme à son lever. Inclinez-vous devant lui, fée, et présentez-lui au respect. Salut. Salut. Je rends grâce à vos seigneuries du fond du cœur. J'implore
Seigneur de me dire son nom. Fleur des petits pois. Je vous supplie de faire parvenir mes hommages à Madame Goose, votre mère, et à Monsieur Graine, votre père. Très cher Monsieur Fleur des petits pois, je serais très désireux d'apprendre à mieux vous connaître. Ah, monsieur, votre nom, je vous conjure. Graine de moutarde. Oh, cher Monsieur Graine de moutarde, je connais vos épreuves. Cette espèce de lâche, ce géant de rôti de bœuf, a dévoré plus d'un gentilhomme de votre maison. Je vous le proteste, certains membres de votre famille m'ont déjà fait venir les larmes aux yeux. Cher Monsieur Graine de moutarde, je suis très envie de mieux vous connaître. Accompagnez ce gentleman et conduisez-le à ligotez la langue de mon amour et emmenez-le en silence. Je me demande si Titania est réveillée, et donc ce qui s'est présenté en premier à ses yeux, et ce qu'elle doit dès lors adorer au-delà de toute extrémité. Voici venu mon message. Et alors, esprit fou, où en est-on au moment où nous parlons des fêtes de la nuit dans la forêt hantée? Ma maîtresse d'un monstre amoureux est tombée près de son berceau solitaire et sacré, alors qu'elle était dans le plus lourd sommeil plongé. Le plus épais crétin entra dans un buisson. J'ai saisi alors l'occasion pour fixer sur sa tête celle d'un âne. Quand à ce moment-là, c'est un vrai coup de peau. Titania se réveille et aime un bourricot. Oh, ça tombe encore mieux que je pensais. Mais tu as mouillé les yeux de l'Athénia comme je te l'ai demandé. Je l'ai surpris dormant, ça aussi c'est réglé. Et la jeune fille habitait à ses côtés, elle ne pourra qu'être rêvée remarquée. Ne bouge pas, c'est l'Athénia. Ah, c'est bien la fille, mais ce n'est pas l'homme. Quoi? Pourquoi repousser celui qui vous aime tant? Réservez ces paroles amères à votre ennemi le plus amer. Je ne fais que t'insulter, mais je devrais te traiter de façon bien pire. Car tu m'as donné, j'en ai bien peur, des raisons de te maudire. Si tu as assassiné Lysandre et que tu baignes dans son sang jusqu'au cou, eh bien, plonge dans l'abîme, et tue-moi aussi. Le soleil n'était pas si fidèle envers le jour qu'il l'était envers moi. Aurait-il pris le large, laissant Hermia endormie? C'est forcément ça. Tu l'as assassiné! C'était un si macabre, si sinistre, c'est forcément la tête d'un assassin! Ouais! Mais c'est forcément la tête d'un assassiné. Et c'est ce que je suis. Le cœur transpercé par ton impitoyable cruauté. Et toi, l'assassine, tu as l'air aussi pure, aussi lumineuse que Vénus là-haut, brillant dans sa sphère. Quel rapport avec mon Lysandre? Oh, Démétrius, est-ce que tu vas me le donner? Je donnerais plutôt sa carcasse à mes chiens. Oh, tire-toi, chien! Tire-toi, sale cabot! Donc tu l'as tué! Désormais, tu ne fais plus partie de l'humanité! Dis-moi une bonne fois pour toute la vérité, ne serait-ce que par amour pour moi! Tu dépenses ta passion dans une fureur sans objet. Je ne suis pas coupable d'avoir versé le sang de Lysandre. D'ailleurs, pas mort à ce que je sache. Alors dis-moi qui va bien! Et si je j'ai gagné avec quoi? Le privilège de ne plus jamais me revoir. Sur ce, je prends congé de ton exécrable présence. Ah non, ne me revois plus, hein, qu'il soit mort ou pas. Inutile de vouloir la suivre dans ses sauvages dispositions. Par conséquent, je vais un temps me reposer ici. Oh, ainsi, le poids du chagrin s'alourdit de la dette que le sommeil en faillite doit encore lui régler. Et sur laquelle, dès maintenant, il va lui verser un léger raconte. Si j'ai fait une pause ici, oh bah non. Qu'est-ce que tu as fait? Tu t'es complètement planté. Tu as répandu le jus d'amour sur les yeux d'un amour véritable. Et donc le résultat de ta bêtise, c'est un vrai amour faussé et non un faux amour devenu vrai. C'est la volonté du destin. Pour un homme qui tient parole, il y en a 1 million qui y manquent. Elle lui lance serment sur serment. Bon, file plus vite que le vent à travers ce bois et débrouille-toi pour me retrouver Helena d'Athènes. Elle est malade de désir, le visage blême, elle pousse des soupirs de désir qui coûtent cher à son jeune sang. Trouve un artifice pour l'amener jusqu'ici. Je pars.
Regarde comme je pars, plus vite que la flèche tirée par l'arc du Tartare. Je vais charmer les yeux de celui-ci avant qu'elle n'apparaisse. Fleur teinte de ce rouge, coule sur la cornée, pénètre dans l'iris, la prunelle de l'œil si désirée. Et quand il verra celle qu'il ne pourra qu'aimer, pour lui elle sera sa destinée. Capitaine de la forêt féerique, Elena est là, à portée de main, et le jeune homme, mal aiguillé par mon soin, plaide pour obtenir le salaire de l'amour. Alors, va-t-on assister à leur stupide spectacle? Ah, qu'ils sont fous, ces mortels humains! Mais toi, Léka, le bruit qu'ils vont faire va provoquer le réveil de Démétrius. Et alors on aura en même temps deux prétendants pour une. Oh, la scène promet d'être épique! Ah, c'est ce qui me plaît le plus quand tout est cul par-dessus tête! Le mépris et la dérision ne sont jamais accompagnés par des larmes. Et pourtant, regardez, quand je vous jure mon amour, je pleure. Comment ces choses peuvent-elles apparaître chez moi comme du mépris quand elles s'avancent sous l'enseigne de la bonne foi? Tu vas toujours plus loin et plus ouvertement dans la tromperie. Ces promesses solennelles appartiennent à Hermia. Et tu peux l'abandonner? Je n'avais pas ma raison quand je me suis engagé envers elle. Mais pas plus à mon sens que maintenant que tu la quittes. Démétrius l'aime, et il ne t'aime pas. Oh, Elena, yes, non, divine, idéal. À quoi pourrais-je comparer tes yeux? Le cristal n'est que de la boue. Oh, laisse-moi embrasser cette pure blancheur souveraine qui pourra sceller ma félicité. Oh, famille! Oh, enfer! Je vois que vous vous êtes mis d'accord pour m'attaquer et vous divertir. Si vous étiez civilisé et que vous connaissiez le respect, vous ne me traiteriez pas de façon si insultante. Vous ne pouvez pas me haïr, comme je sais déjà très bien que c'est le cas, sans devoir en plus être complice pour m'humilier. Tous les deux, vous aimez Hermia. Vous êtes rivaux. Et maintenant, vous êtes rivaux pour vous moquer d'Elena. Un ravissant exploit, une entreprise virile de faire jaillir les larmes dans les yeux d'une pauvre fille par votre dérision. Démétrius, tu es sans cœur. Et du cœur, puisque tu aimes Hermia. Et ça, tu sais que je le sais. Et ici même, de toute ma bonne volonté, de tout mon cœur, je te cède ma place dans l'amour d'Hermia. À ton tour, cède-moi la tienne dans celui d'Elena, que j'aime et que j'aimerai jusqu'à la mort. Jamais les railleurs n'auront dépensé autant en vain leur salive. Lysandre, garde ton Hermia. Je n'en veux pas. Si je l'aimais un jour, tout cet amour s'est envolé. Mon cœur ne l'a visité que comme un voyageur de passage. Et dorénavant, il est retourné dans son foyer, chez Elena. Il demeurait pour toujours. Elena, ce n'est pas vrai. Ne calomnie pas la fidélité dont tu ignores tout, si tu ne veux pas courir le risque de le payer cher. Tiens, regarde qui vient. Ton amour. La voilà ta chérie. La nuit noire qui ôte aux yeux leur fonction rend l'oreille plus vive à saisir les sons. Tu n'as pas été retrouvée par mes yeux, Lysandre, mais c'est mon oreille et je l'en remercie qui m'a guidée vers le son de ta voix. Mais dis-moi, pourquoi tu m'as quitté de façon si brutale? Pourquoi devrait-il rester, celui que l'amour presse de partir? Quel amour pouvait bien presser Lysandre de me quitter? L'amour de Lysandre, qui ne lui permettait pas d'attendre. Belle Elena, qui enlumine la nuit d'or, plus que toutes les orbes aux cieux pailletés, et les yeux scintillants des astres. Pourquoi me cherches-tu? Tu n'étais pas capable de comprendre que c'est la haine que je te porte qui m'a fait t'abandonner ainsi? Tu ne penses pas ce que tu dis, ce n'est pas possible. Et voilà, elle fait partie de la compagnie. Je vois bien maintenant qu'ils se sont mis d'accord tous les trois pour fabriquer cette pièce hypocrite à seule fin de me ridiculiser. Je suis abasourdie par la violence de tes propos. Je ne me moque pas de toi, on dirait plutôt que c'est toi qui te moques de moi. Mais n'est-ce pas toi qui a incité Lysandre, comme pour me rabaisser, à me poursuivre et à glorifier mes yeux et mon visage, et qui a envoyé ton autre amant, Démétrius, qui il y a encore un quart d'heure me chassait à coups de pied, avec mission de m'appeler nymphe, divine, unique, précieuse? Comment se fait-il qu'ils disent tout cela à celle qu'ils détestent? Et comment se fait-il que Lysandre renie ton amour, dont il a le cœur si riche, et qu'il vienne me présenter l'hommage, carrément, de sa tendresse, si ce n'est à ton instigation et avec ton approbation? Je ne comprends pas ce que tu veux dire par là. C'est ça, vas-y, je vais navrer et puis fais-moi des grimaces dès que j'ai de tourner. Reste, Elena chérie. Écoute ma défense, mon amour, ma vie, mon âme, belle Elena. Superbe interprétation. Oui, mon chéri, ne te moque pas d'elle comme ça. Elena, je t'aime. Sur ma vie, je t'aime. Je jure sur cette vie que je suis prêt à perdre pour toi.
de prouver qu'il est un menteur, celui qui dit que je ne t'aime pas. Je dis que je t'aime plus qu'il ne pourra jamais le faire. Si tu dis cela, alors sortons et prouve-le. Tout de suite, viens! Non, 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 les ordres. À quoi rime tout ceci? Lâche-moi la grappe, chose répugnante, ou je vais te secouer pour t'arracher à moi, comme un serpent. Pourquoi deviens-tu tout d'un coup si grossier? Qu'est-ce que ce changement, mon tendre amour? Ton amour, fous le camp. Fous le camp, saloperie de médicaments. Oh, vomitif, disparaît. Tu ne plaisantes pas? Mais bien sûr que si, et toi aussi. Démétrius, je vais tenir ma parole envers toi. J'aimerais un contrat signé de ta main. Je n'ai pas confiance en ta parole. Quoi? Il faudrait que je la frappe, que je la blesse, que je la tue jusqu'à la mort? Je la hais, d'accord, mais je ne lui ferai pas de mal. Quel plus grand mal peux-tu me faire que de me haïr? Me haïr, pauvre de moi! Que s'est-il passé? Est-ce que je ne suis pas Hermia? Est-ce que tu n'es pas Lysandre? Je suis aussi belle maintenant que je l'étais tout à l'heure. Cette nuit même, tu m'aimais encore? Et cette nuit même, tu m'as quitté? Oui, sur ma vie. Et j'avais bien l'intention de ne plus jamais te revoir. Par conséquent, n'aie pas d'espoir, ne te pose pas de questions, n'aie aucun doute, sois-en sûre et certaine. Rien n'est plus vrai, ce n'est pas une plaisanterie. Je te hais, et j'aime Helena. Oh, pauvre de moi! Cancer du bonheur, arnaqueuse, voleuse d'amant, tu t'es introduite profitant de la nuit pour piquer le cœur de mon amour! Extraordinaire, vraiment. Mais n'as-tu donc aucune honte? Pas la moindre décence, aucune pudeur de jeune fille? Quoi? Veux-tu arracher des paroles inconsidérées à ma langue pondérée? Bah, petite comédienne, marionnette. Oh, marionnette! Ah d'accord, ça serait qu'on joue! Je comprends maintenant. Elle a fait établir la comparaison entre nos tailles. Elle a fait valoir sa grandeur, sa présence, sa haute présence, ses centimètres. Et elle a fait sa conquête. Était-tu élevé si haut dans son estime parce que je suis trop naine et rademote? Je suis petite comment, ma de cocarde par turbulée? Ah, je suis petite comment? Je ne suis pas encore assez petite pour que mes hommes me fassent grimper jusqu'à tes yeux. Oh, je vous en supplie, messieurs, même si vous vous moquez de moi, ne la laissez pas me faire du mal. Je n'ai jamais été méchante. Je n'ai aucun talent pour être une peste. Vous pensez peut-être que parce qu'elle est un peu plus petite que moi, mais ne sois pas si amère envers moi, Hermia. Je t'ai toujours aimée. Je ne t'ai jamais causé du tort. J'ai gardé tous tes secrets. À une exception près. Étant amoureuse de Démétrius, je lui ai révélé notre fuite clandestine dans son... Il vous a suivi et par amour, je l'ai suivi. Mais laissez-moi partir. Vous voyez comme je suis simple et gentille. Eh bien, tire-toi. Qu'est-ce qui te retient, hein? L'amour fou que je laisse derrière moi. Qui ça, Lysandre? Démétrius. Elle ne peut pas te faire de mal. Non, monsieur, elle ne peut pas. Même si tu prends son parti. Oh, vous savez, quand elle est en colère, elle est hargneuse et sournoise. C'était une renarde quand elle était à l'école. Et malgré sa taille basse, elle était féroce. Basse encore. La d'autres que petite et basse. Pourquoi supportez-vous qu'elle me traite de cette façon? Laissez-la voir. Casse-toi de Naboth, micro-organisme soumis en poil à gratter, grain de chapelet, cupule de gland. Tu te donnes une fausse mal pour une qui se fout bien de toi et de tes services. Laisse-la tranquille. Ne parle pas d'Helena. Ne prends pas son parti. Car si tu t'avises de laisser paraître ta plus légère manifestation d'amour pour elle, tu le paieras. Alors, suis-moi, et voyons qui de toi ou de moi a le plus de droits sur Helena. Te suivre? Non, pas question. Je viens même dans toi, coup à coup. Toi, ma chérie, tout ce foutoir, c'est de ta faute. Non, ne t'en vas pas. Je ne resterai pas un instant de plus en ta maudite compagnie. Tes mains sont peut-être plus rapides que les miennes dans la bagarre, mais mes jambes sont plus longues que les tiennes pour le sauver. Je suis estomaquée. Je ne sais plus quoi dire. Voilà le résultat de ta négligence. Tu te trompes systématiquement. À moins que tu commettes des âneries volontairement, bien sûr. Ah, je te jure, roi de l'illusion, je me suis trompé. Attends, ne m'as-tu pas dit que je reconnaîtrais l'homme grâce aux vêtements d'Athènes qu'il porterait? Et jusqu'ici, j'ai accompli de façon irréprochable la mission qui m'était confiée de graisser les yeux d'un Athénien.
Et jusqu'ici, je suis ravi du tout pris par les événements, étant donné que leurs différends, moi, je les apprécie comme un divertissement. Bon, tu avoues que ces deux rivaux énervés cherchent une place pour se battre. Donc, dépêche-toi, Puck, d'assombrir la nuit et de les égarer, de sorte que l'un ne puisse plus recroiser le chemin de l'autre. Une fois, tu moduleras ta voix sur les accents de Lysandre, et tu iras exciter Démétrius avec une pique bien acérée. Une autre, tu iras provoquer l'autre avec cruauté, comme si tu étais Démétrius. Continue à les manipuler, sans jamais qu'ils ne puissent se voir l'un l'autre, et ce, jusqu'à ce que le sommeil s'étende sur leur front. À ce moment-là, presse cette herbe sur les yeux de Lysandre. Son essence a la propriété vertueuse d'annuler, grâce à son pouvoir, toute illusion trompeuse. Quand ils se réveilleront, toute cette comédie leur paraîtra un songe, une hallucination sans lendemain. Les amoureux reprendront leur chemin vers Athènes dans une union indéfectible, qui durera jusqu'au terme de leur existence. Pendant que tu remplis la mission que je t'ai confiée, je vais auprès de ma reine lui demander l'enfant indien. Et je délivrerai ses yeux envoûtés de la vue du monstre, et tout sera en paix. Il faut songer à se presser, monseigneur, maintenant, car les dragons de la nuit fendent les nuages à toute allure. Et là-haut, Vénus, avant-coureuse de l'aurore, brille déjà. Tiens, en voilà. Où es-tu, valide Démétrius? Parle! Ici, racaille, je suis là, l'épée tirée, où es-tu? Je suis à toi tout de suite! Alors suis-moi sur un terrain plus plat! Voilà. Lysandre, parle encore. Courant d'air, foireux, tu t'es enfui? Planqué dans un buisson? Où est fourrée ta tête? Espèce de dégonflé! Tu la ramènes devant les étoiles, tu racontes aux buissons tes futures batailles et tu ne viens pas! Oh, viens, trouillard, viens, morbleu! Je vais te donner la fessée au fouet. Il se salit, celui qui tire l'épée contre toi. C'est ça, ouais. Tu es là? Suis ma voix, allons voir ailleurs si tu es un homme. Il court vite devant moi, me provoque sans arrêt. Dès que j'arrive là où il crie, il est déjà parti. Je cours vite après lui, mais il s'enfuit encore plus vite. Je me suis foutu dans un chemin creux et noir. Je vais me reposer. Lève-toi vite, jour d'été, car dès que je verrai ta lumière grisée, Démétrius, j'irai te retrouver, et tu paieras au prix fort les tours que tu m'as joués. Ouh, péteux, pourquoi tu ne viens pas? Attends-moi si tu oses. Attends-moi, car je vois que tu cours devant moi, changeant toujours de place, n'osant me regarder me braver en face. Où es-tu maintenant? Par ici, je suis là. Non, bien sûr, tu te fous de moi. Tu perds cher si je reviens ta face à la lumière. Allez, battant, je suis épuisé et contraint de m'étendre de tout mon long sur ce lit froid. Mais à l'approche du jour, tu peux compter sur moi. Oh, longue nuit pénible. Oh, éprouvante nuit. Fais défiler tes heures et que brille à l'Orient le réconfort du jour. Je repartirai vers Athènes, m'éloignant de ceux qui nous bannissent pour toujours de leur vie, ma pauvre compagnie. Toi, sommeil qui parfois ferme l'œil du tourment, fais que j'oublie un temps ma propre compagnie. Seulement 3. Allez, une autre. Elle a l'air triste et bougon. Oh, Cupidon est un type infâme qui se moque de l'amour des femmes et leur fait perdre la raison. Jamais si éprouvé, jamais tant dans la peine, trempé par la rosée, écorché par les ronces. Je ne peux avancer, je ne peux me traîner, mon pied ne peut plus prendre le pas de mon désir. Et jusqu'au petit jour, je vais ici m'étendre. Dieu, protégez mon amour Lysandre, s'il se livre à un combat sans retour.
le sol est tendu. Reste endormi bien profondément. Que j'applique à ton œil, gentilhomme, un remède d'amande. Au réveil, tu auras, ô merveille, du plaisir plein la vue, en découvrant les yeux de ton ex-amante revenue. Pendant que je caresse tes joues adorables, que je plante des roses musquées sur ta tête lisse et soyeuse, et que je baisse tes belles et grandes oreilles, mon tendre bonheur. Où est Fleur des petits pois? Je suis là. Gratte-moi la tête, Fleur des petits pois. Oh. Où est Mister Graine de moutarde? Je suis là. Allez, tendez-moi votre poing, mon doux Mister. Qu'est-ce que vous voulez faire? Mais oh, allez, rien que d'aider mon fringant cavalier aux fleurs des petits pois à me gratter là où ça me gratte. Faut que j'aille chez le barbier, car on dirait que je suis fabuleusement poilue au niveau du visage. Et moi, je suis un âne à la peau si tendre que si un poil ne fait que me picoter, il faut que je me gratte. Et Qu'est-ce qui te ferait plaisir comme musique, mon amour adoré? oh, j'ai l'oreille passablement bonne en musique. Allez, envoyez la musique, ça va bouger. Laissez-moi chanter. Ou disons plutôt, mon amour adoré, qu'est-ce qui te ferait plaisir à manger? Franchement, un bon picotin. Je mâcherais bien ton bon foin d'avoine. Je crois que je ressens un désir intense de bouffer une botte de foin. Du foin soyeux, du foin parfumé. C'est un plaisir incomparable. J'ai justement une fée entreprenante qui pénétrera le repère de l'écureuil et te ramènera des noisettes fraîches. Ah non, non, non. Je préférais 2 poignées de pois cassés, mais je vous en prie. Veillez à ce qu'aucun parmi vos gens ne vienne à mes pieds me les casser. Ha, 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 ha. J'ai une inclinaison au sommeil qui me vient. Endors-toi et je vais t'enlacer dans mes bras. Mais fée, dispersez-vous, dispersez-vous. Oh toi, comme je t'aime, comme je te désire. Oh, je suis folle de toi. Bienvenue, Puck. Tu vois ce beau spectacle? Je commence à prendre en pitié son obsession délirante. Car je l'ai croisé tout à l'heure, à glaner des douceurs pour cet écœurant bouffon. J'ai fait des reproches, et nous nous sommes fâchés. Tout ça parce qu'elle avait enroulé ses dents velues d'une couronne de fleurs, fraîches et parfumées. Après l'avoir accablé à plaisir de mes sarcasmes, et après qu'elle m'eut supplié, en des termes plus tendres, d'être patient, je lui ai alors demandé l'enfant indien, qu'elle m'a accordé aussitôt. Et maintenant que j'ai ce garçon, je vais faire disparaître cette détestable imperfection de ses yeux. Mais gentil Puck, retire-moi cet accessoire de métamorphose de la tête de ce paysan d'Athènes. Ainsi, il se réveillera en même temps que les autres, et ils pourront tous rentrer chez eux. Et les accidents de cette nuit leur paraîtront seulement des hallucinations d'un rêve. Mais d'abord, je vais libérer la reine des fées. Sois comme tu étais avant, vois comme tu voyais avant. Et maintenant, ma Titania, réveille-toi, ma reine. Oh, mon Oberon, j'ai fait un de ces rêves. J'ai eu de ces visions. Il me semblait... Non, mais... Il me semblait que j'étais amoureuse d'un âne. Ton amour est couché là. Oh mon Dieu, mais comme... Oh, mais comment est-ce possible? Oh, comme mes yeux trouvent maintenant son visage repoussant. Silence un instant, Puck, retire-lui cette tête. Titania, appelle la musique, et qu'elle tétanise plus mortellement que le simple sommeil l'essence de ces cinq-là. Musique. De la musique.
Maintenant tu reverras avec tes yeux de demeurer. Monseigneur, c'est ma fille qui dort ici. Ah, et lui là, c'est Lisan. Ah, mais voici Démétrius. Ah, et elle, c'est Elena. Mais je suis stupéfaite de les voir ici tous ensemble. Sans aucun doute, ils ont dû se lever tôt et, ayant entendu parler de nos intentions, ils sont venus ici pour honorer nos célébrations. Mais pas léger. Ne sommes-nous pas le jour où Hermia doit nous donner réponse sur son choix? C'est aujourd'hui, monseigneur. Moi, j'ai allé dire au sonneur de les réveiller au son du corps. Bonjour, les amis. La Saint-Valentin est passée. Pardon, monseigneur. Je vous en prie, debout tous. Debout. Hermia avec moi. Allez, debout. On se réveille. Je sais que vous êtes tous les deux rivaux et ennemis. Mais dites-moi, comment est apparue dans le monde cette harmonieuse concorde où la haine est si éloignée de toute méfiance qu'elle dort à côté de la haine, sans crainte de provoquer la guerre? Monseigneur, je vais répondre comme un homme encore moitié endormi, moitié éveillé. Et pour l'instant, je ne puis dire vraiment, je vous jure, comment je me retrouve ici. Maintenant, si, car je tiens à dire toute la vérité, cela me revient. Nous sommes venus ici dans l'espoir de nous évader d'Athènes et de pouvoir, en dehors de la portée de... Assez, monseigneur! Vous en avez assez entendu! Je réclame la loi sur sa tête! Oh, il voulait fuir! Il voulait Démétrius nous déposséder, vous et moi, vous de votre femme, et moi de mon consentement à son devoir de devenir votre femme! Mais, oh! Monseigneur, la belle Elena m'a mis au courant de leur fuite et de leur projet de venir ici dans ce bois. Et moi, furieux, je les ai suivis jusqu'ici, la belle Elena me suivant, poussée par l'amour. Mais monseigneur, j'ignore par quel pouvoir, car forcément il a fallu l'intervention d'un pouvoir, tout mon amour pour Hermia a fondu comme la neige. Et m'apparaît maintenant comme la réminiscence d'une babiole dont j'aurais été entiché dans l'enfance. Et toute la vertu, la vérité de mon cœur, l'objet, le plaisir de mon regard, c'est la seule et l'unique Elena. C'est elle avant de voir Hermia. Et aujourd'hui, je la désire, je l'aime, j'en suis fou, et je veux lui être fidèle jusqu'au bout. Vos amoureux, vous avez eu la chance de vous retrouver. Le reste de l'histoire, on l'entendra plus tard. Et monseigneur, ça suffit, vous m'énervez. Je vais imposer ma volonté à la vôtre, car tout à l'heure, en même temps que nous, et dans le temple, ces couples seront unis pour l'éternité. Et maintenant, écoutez-moi de grâce. Puisque la matinée est quelque peu usagée, nous allons mettre de côté la chasse que nous avons faite. Allons à Athènes, propulse-toi, notre prophète sera du plus bel apparat. Attends! Ces choses semblent si ténues et indiscernables, comme de très lointaines montagnes qui se visitent en nuages. Il me semble que je vois ces choses comme avec des yeux qui louchent, comme quand tout paraît double. Moi aussi, et je retrouve Démétrius comme un bijou ramassé par terre, qui est à moi et qui n'est pas à moi. Êtes-vous certain que nous sommes réveillés? Moi j'ai l'impression que nous dormons encore et que nous rêvons. Croyez-vous que le duc était ici et qu'il nous a demandé de le suivre? Oui, avec mon père, oui. Eh bien alors nous sommes réveillés. Suivons-le et sur le chemin, nous nous raconterons dans ce moment. J'ai eu une vision hallucinante. J'ai fait un rêve. Mais dire quel genre de rêve c'était dépasse les capacités intellectuelles de l'humanité. L'homme n'est qu'un âne, s'il prétend pouvoir me dire ce qu'était mon rêve. Il me semblait que j'étais... Il n'y a pas de mot humain pour décrire cela. Il me semblait que j'avais... Mais l'homme n'est qu'un bouffon aux grandes oreilles s'il commence à vouloir interpréter et me dire ce que j'avais. L'oreille de l'homme n'a pas vu. L'œil de l'homme n'a pas entendu. La
de penser, ou son cœur de raconter ce qu'était mon rêve. Oh, Champs-Élysées, palapa. Oh, Champs-Élysées, palapa. Et voilà les amoureux, pleins de joie et de gaieté, la joie, les bons amis, que la joie et la fraîcheur des jours d'amour accompagnent toujours vos cœurs. Plus qu'à nous, qu'elle vous accompagne à vos promenades royales, à votre table, dans votre lit. La langue de fer a compté les 12 coups, les amoureux, au lit, c'est presque l'heure des fêtes. Je crains que demain on prolonge la matinée au lit aussi longtemps que nous aurons prolongé la fête. Et pendant 15 jours, nous avons célébré cette cérémonie par des réjouissances nocturnes et des plaisirs nouveaux. Voilà l'heure où le lion rugit et où le loup hurle à la lune, où l'homme ronfle dans son lit épuisé de gagner des thunes. À l'heure où les bûches s'éteignent, le cri de la chouette rappelle au pauvre sur son lit de peine que bientôt le tombeau l'appelle. Voilà, c'est l'heure de la nuit où les cercueils s'ouvrent et libèrent les morts, délivrant leurs esprits pour voler dans les cimetières. Et nous, les fous, on court le ciel dans le chariot de la grande ours, fuyant le soleil dans sa course et chassant les ombres irréelles. Maintenant, plaisir et mystère vont occuper cette maison. Avant que nous nous amusions, je viens balayer la poussière. Éclairez-moi de feu scintillant cette enceinte, afin de raviver ces lueurs presque éteintes. Que chaque esprit et chaque fée, comme un oiseau dans le sous-bois, siffle et sautille sans arrêt. Chantez ces barres d'après, sauter, danser, trépieder. Apprenez la chanson par cœur. Chaque mot est un son. Main dans la main comme des sœurs. Chantons pour bénir la maison. Si nous, ombres, vous avons offensé, pensez donc et tout sera réparé, qu'ici vous avez juste sommeillé, comme ces visions vous apparaissaient. Et ce sujet vain et sans consistance, n'étant qu'un songe de circonstance, gentil public, ne le reproche pas. Si tu nous pardonnes, on s'amendra, aussi vrai que je suis peuple honnête homme. S'il échoua aux indignes que nous sommes d'échapper à vos sifflets de serpent, on fera mieux pour vous dans peu de temps. Sinon, dites que Puck est un menteur. Bonne nuit à tous, ou à tout à l'heure. Si on est amis, frappez dans vos mains, et je deviendrai meilleur dès demain.
par notre incroyable professeur présente ici ce soir, j'ai nommé Anna Gaillard. Et merci à ce public très déplacé. Et maintenant, par mes pouvoirs de fée, je vous libère de votre ensorcellement. Vous pouvez partir.